Tallinna restoranis. 9. ja 10. mail viibis Kevadtormil kaitseminister Hannes Hanso, kes kohtus ajateenijatega teises jalaväebrigaadis ning vastaste rollis tegutsevate Ühendkuningriigi ja Saksamaa üksustega. Öö veetis kaitseminister harjutusalal. No, see on juba päris hästi maskeeritud. Tolge keegi teine. See siis remondi- ja hooldusjao majutusala. Hoolikalt valitud, hästi varjatud. Ei ole veel ka hea muusika mängib. Vähe kitar on täis. Ei ole midagi kitar. Ja selle telefoniga saab teha siin täpsemalt mida? Juppus sellist. Juppus sellist. Ongi nii, jah. Päevasel ajal siin on tööval, siis on nagu ja, parem tuul liigub. Mulle nüüd meenub, et ma jään ise ka väljaööbimisele, aga vist ilma telgiluksus, et nii sama. Siis liigume, vaatame ka kõigipoolt tegema. Siin on need vanad head põletid. Need on võtta gaas või bensiin või mille? Need on lennuki kütuse peal. Lennuki kütuse peal? Oota, see ja see teevad nagu 800 inimesele toidu ära. Just nii. Siis õhtusöök, täna oli siis tatar. Lisaks siis kaste. Ja kakao. Ma ei ole küll päeva läbi metsas värskesõus ringi jooksnud, aga kõht on ikkagi. Saab täidustud. Põhimõtteliselt see siin on üks kaitsepositsioonide osa. Nii. Vastase ohtlik tuleku suund seal. Aha, kust te seda teate või mis olub? No vastas analüüsi järgi. Nii, selge. Siis vastased on teatud liikumisteed ja võimalused, kus ta tuleb ja kus meie teda siis ootaksime. Meie eelmised päevad on näinud vaeva kaevunud ja nüüd käib kaitserutiin. Tuleb kaevikusse liim järjest. Aha. Ja jälle sõduri isiklik kodusise, kus ta sõdib. Ja varjala, ehk siis tõin magamise positsioonid, et ma olen varjalas selle peale. Kui kaks kokku. Kui öelda, et on väga hea mõte see endale panna nagu peale, siis panen kahe puu vahele, ma ei tea, mis ta siis teed. Viil katus, jah? Viil katus, jah. Õnneks see kammal pehme, magamise asene suhtsalt mugav. On, jah. Kui kõrgele ta peab olema, ta peab ulatama, siis nagu olumised otsab maha. Vahe kuulsite, sõbrad on ees kontaktid, aga me ei muidu... Seal tead keskkonna jah? Jah. Kuulsin. Sakslaste luur soomuk. Aga ei muud. Ja see on siis praegu nüüd? Jah, praegu just. Kaugel? No, meissid kilometri jagu. Aga öö oli muidu väga mõnus. Pärskes õhus magamine ja ausalt öelda ilma mõttes... Ma tean, et sõduri jaoks ilm ei ole alati selline, aga see kord oli erakordselt mõnus. Mulle tundub vähemalt, et see on nagu kasulik kogemus või inimestele meeldib seda asja siin teha. Ja noh, loomulikult ka peab arvestama, et sõduri jaoks on see viimased paar nädalat kaitseväe teenistuses. Nii et ei, ma näen nagu inimesi, kellel nagu silm särab ja nagu on entusiastlik tegelikult. Aga see, et liitlased... 10 riiki praegu meil siin kohal on märk ikkagi iseenesest. Et ega sellised riike palju ei ole meie naabruskonnas. Praktiliselt polegi, kes sellise suurusega ettevõtmisi, rahvusvahelisi ettevõtmisi teevad. Et meil on ju siin kolm erinevat õhuväge juba kohal pluss maavägi erinevates formaatides. Nii et see on väga rahvusvaheline ja üritus üldse ja ma arvan näitab kahte asja. Näitab seda, et siia tahetakse tulla millegi pärast. Järelikult teeme me siin midagi õigesti ja näitab ka seda, kui head meie liitlassuhted, ütleme sellisel poliitilis-sõjalisel tasandil on. Et ka kõik see ei ole tulnud ju niisama. See on kõik mingite tegevuste ja tööde produkt.